Ole asole nei na faia ele atua. Tatou te oli oli ma fia fia fatasi ai. Awa wa whanau mai le tama. E lona ua le malo. Ole alo le atua. Ole Emmanuel. Usi mai la whafonga. Se tamu whai atu le lupe o whaotanga. Bye.
Ya, o se tawa vai na vai vai na. Aleluia, fautama. Talosia ua fafiafiaina o tau loto. I pesa pesenga. E whamanasu ai. Le pō malulu na whanau ai Yesu. O le pō fo ina whapula ina ai ele atua. I le lalo langi, le malama o Keriso. A tātou tā pena, i le fio mai o le Mesia. Ia tātou, ia te whatu i o tātou loto. That the light of Christ came in the darkness of night, giving us hope that God can still pour light into our hearts and shine into our lives. No matter how dark it may be, no matter where the darkness comes from, God is light, who enlightens everyone, and has come to take up residence in the lives of those who look to Christ. Amen.